pendek 35 meren. Enak untuk itu. Gimana bungunmu? Itu Terus rumah. Enggak. Hah? Enggak mati. Tapi yang beli makanya. Kedatangan keluarga baru guys, merah ya. Rezekinya berarti. Hah? sekalian parkirnya. Temennya ewot. Gua nggak mau kasih rugi itu. Tapi kan mantau anak manu yang jualan dari. Yus, di seri EP manuknya wis laku Yus. Gacor parkirnya apa? Telepon kita kak. Kan tujuan di Hah? terus Kayak mudah utan apa sih baterai kita singkat. Di itu gacor tadi? Iya bun, jadi tuh kayak iya tempat lah ya Tinggi. parkir tinggi. Murah. Oh, Ayam cuman deket para bisa gue beli teh. itu cari paket mah 60 sih kak. lumayan dah. Oh murah. Murah mah. Murah aja sih oh berarti ya karena kotak. Oh. Maksudnya murah mah maksudnya murah juga ya nu. Hah? Kita Tinggi. kan nu sa. Dulu Magung. tadi aku udah Langsung. pandang kotak. Oh. Dapat Oh, nama buka ya, kita di kandang kotak. Iya nu. Kan bos jagung teh. Parkirnya pas nang sekolahnya pong. Itu masih orang loh. Iya deh. Oh bilang aja mana gede pelurah. Iya. Ayo nu iyo mata albino teh. Dia meli ombio kan ya. Tapi di orang teh. Lucu teh dah lucu. Tapi gacor di itu gacor. Entah tuh masih albino kan membahas. Oh, anyar kene berarti iya. Tapi halus teh, bulu lagi halus. Masih narora. Iya biruna aslinya. Biruna aslinya. Asli kata itu warnanya tuh biru nur. Oh, mutasinya. Warna. ibu kira-kira kaget kalau misalkan Ayo nu iyo albino aya, tuh bututnya ondong. kalau misalkan orang guys di rumah masjid cenah tuh rencanakan rapi. Biasa dibawa len pong ipong. Biasa digantang kan. Tadina teh. Iya. Cuma keur macet tuh. Keur macet. Kita petik apa kan nu? Mengumpulkan sambil dia sawah baru tinggal iya atas itu kan mesti iya pakai kak Nyokot harga sabra? Nyokot harga sabra? Bayar seberapa? 2 lah. Kita 200. Murah sih. sobjek Lebih halus di Marari lain. Lebih halus di Marari. Nu Marari. Ah. Jauh. anak membawanya Ini mah hutan. Oh, hutan. Oh, kan uringan. Asli nang hutan deh nu. berarti tinggal penting sih ikhlas dari dulu ya. Oh, berarti lain terah nu Marari artinya. Nang di si bos lain. Bos Dindin. Iya nang di bos Dindin lain. Oh, lain. Mudah hutan ya berarti oh. Gandeng bule jangan makan di yang langsung apa Oh, belum baik tapi jadi macet kabeh ini dapat mudah hutan guys. Ngangkat 1-2 murah lah. ini bisa sambal api goreng
Tapi ente mabret kan ya? Ente mabret kan? Canya nya. Itu masakan favorit aku. Nambah deh-nya rasa. Tapi 12 kandangnya Banyak tuh. Kandang saking mah lumayan. buat pulsa. Miluan banget. Jeung iya kan? Jeung parkit. Hah? Jeung parkitna. Itu mah pertik nang obyokan meuli. Ini orang kudu Kudu lalia gitu. Ieu katimu jeung ieu di Gebang teh. Iya nang ngombyok di mana ya? Gebang. Parkit. Eta Tuh teh manuk teh kejujuy. na pinggir urang teh. Oh. Aya iya aya. Ombyok, tukang ombyok. Balik yang mau kota. Kumaha terus. Gandeng beda yang wifi teh nih. Dengan jadi bandarnya. Bandar manuk teh aya. Iya. Yakin boga duit 5 juta. Betul. Ulang-ulang. Ini jual belinya. Jual beli. Karena masuk kota gitu. Jadi bakul. Jigit teh ya amun dijual 12 kayak amun ibarat malas kurang penting teh. kurang 11 Tere. jadi kena selina. Buset loh. Nah, kandang sapi mah lumayan. Manuk bersih. Iki tadi ya budak kayaknya serius deh. Aja cukup. Taro amun dek sing cari F tukang jujurnya. Orang bisa bati manuk. Bisa teh. Terjadi zaman nak. Sudah kan wo nyewot. Ada 800.000 seri F. Seri jadi cokot. Orang mana deh? Kalau sehari kidul dekat gantangan pernah katimu jeung orang sih geus kenal leh. Aku 800. Ada telepon di kita dijual rek di rawat. Biasa gantang ya? Gede tah. Biasa gantang. Heeh, jeung katimu sering ulang itu nyokot di jauh kok. Maksudnya nawar lutik meureun. Nona. Meureun sang anak. Henteu emang nawarna sakitu tak lagi gen. Cuma tadi orang jeung wewona bingung jadi nawarkeun manuk anu ieu pelayangan. Kandangna bodekal. Emang iya kandangnya bodekal. Manuknya di video isian. Pas ka dia alah manuknya ngembang merengket deh gering. Terus diberena kandang rapi jaya pisan. Cara sesuai. Aduh gue hari ku pelayangan lu Burudin. Minta sabra. Malas. Pira sih Pak? Itulah. Kandangnya sih endi. Rapi jaya alah. Ya mendingan karuan iya. Jali. Bukan. 800.000 loh kita dina. Disuruh di nyokot manuk misi Johan bae lah. Kita tawar malas kasih rusti kena 2.000. Tadi itu nak tadi. Itu mah tidak dijual. Itu tadi nomor iya. Heeh. Emang tak borang ka dieu ka urangna eueuh. Patimu digemoy, tau dolan kon iya. Ayeuna mah nu Paji Dindin, balik ki beto. Nunde. Nu Paji Dindin. Iya no iya. Oh. Ulat Iya. tamat tuh, As. Dor maji. Oh. Aja geus sih harga mahal. Ya udah mun hayang mah amun anu meuli di keding itu nya. Nambahan itu teh adina ieu teh aya nu bontot, lamboyan aya tuh. Ini tinggal posting bae, langsung posting. Posting bewo. Langsung posting Jadi lumayan bewo dan betahina mun posting. Can ieu can nyada. Nyada isukan ge. Hanya dahulu nya wo. Tajeng nambahan ada teh aya. Kawo. nu pelamboyan. Bewo yang mah mah. Orang masih jual. Sekarang mah gampang Gampang. mandi mah. Posting malas kedingin 2.000 lah. Besok kan dimandiin celah. Mana gebis baik sih. Iya. 2.000 gitu. Nulis be piagam wo, piagam Jalintang. Angkanya Oh lah tuh. Pas kurang bagus nengok kabeh ayo nama. Hah? Apa itu kurang bagus? Geus ulah eta bae. Piagam menu sandang lawe teh tak. Aya. Ini dia Oh nu. aya.
Tah Selamat ya ayah tuh masa kali. Bintang Sakti memaluk masih aji ya lugu ada sandang lawan bae nu maluk geus dijual deh Ayah. Usdi jeung sama Facebook saha Terus bangsa na gumuteng sa Facebook orang mukanya. Kalau mau agak bersih teret. terewo Cuma orang saya nyaho iya nyadarnya tegayana teh. Cuma Dulu hari orang lihat motor nongol. Itu ngarambas. Bunda iya. Bayar. Nggak belanja deh setan lo. Kerja. Nggak belah mana. Itu maksudnya etana melaparin nu belah mana. pada sama kayu. Iya ngampranya. ya coba isi maluk lagi tetap pakai ya Serius ieu mah geus 95 gitu. Serius 55 dicokot. oh yo Serius tengah bodong geus manukna ieu gitu. JWAD Ya itu gitu. Demi Allah serius tak jukut. mana Kanya double terus posisinya kok. Iya. mas kita serius mas dijukut nih kita ya 11,5 terus dijukut ya mas 9,5 ya masuk ya serius mas Jangan langsung nyamut sih mas. kesempatan gak datang 2 kali Caksa. tapi isana kurang tuh kurang bongkar Nundutan po. Kos geus tunduhan po. Tunduhan nundutan bae tuh. Tiris loh. Parkit ngombiak guys. Murahnya parkitnya.